سلام، ان شاء الله راكم كامل بخير. مرحبا بكم في قناتي الجزائرية في كندا. اليوم وليت لكم في فيديو جديد، راح نبارطاج معكم ma journée. Donc la journée تاع اليوم راح تكون une journée تاع shopping، راح نديكم معايا لواحد la vente بزاف هايله، على بالي بلي راح تعجبكم كامل. وكيما على بالكم البنات، العيد راهي قربت، نقول لكم كامل صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. Donc les parents اللي عندهم des enfants، c'est l'occasion ou jamais تفرحوهم وتشري حوايج تاع العيد. Donc راح تلقاو la marque des très bons prix et en même temps ils payent les taxes pour vous. Donc 3 en 1: le prix، la qualité، en même temps un bonus اللي هما يخلصوا لكم les taxes. كاين بزاف le choix، كاين des vêtements تاع العيد، كاين des vêtements تاع البحر، كاين des vêtements تاع l'été، يعني تاع tous les jours، كاين des robes، كاين des jupes، كاين vraiment tout. انا راح نسيي نوري لكم شوية من كلشي هكاك باش تشوفوا les prix وتشوفوا تاني la qualité. Donc هنايا بديت لكم ب les chaussures و les sandales تاع البحر. Donc كيما راكم تشوفوا كاين beaucoup de modèles. Donc كاين des modèles mixtes، تلقاو برك les couleurs qui sont différentes. Donc تلقاو le noir، تلقاو le rose، تلقاو le bleu، تلقاو يعني des couleurs différentes pour les filles، pour les garçons. كاين aussi des modèles juste pour les filles وكاين des modèles aussi juste pour les garçons. كاين تانيك des sandales، donc كاين vraiment le choix. الحاجة المليحه فيهم c'est que خفاف بزاف، donc يقدروا يتلبسوا في la piscine، يقدروا يتلبسوا في البحر، تقدروا même تلبسوهم pour les enfants في ال parc، يعني un peu partout، بزاف هايلين. Les prix تاعهم c'est 15 dollars. كما قلت لكم هما اللي يخلصوا la taxe، donc vous allez vraiment payer le prix affiché على les choses que vous voulez acheter. والحاجة المليحه البنات aussi c'est que vous pouvez acheter حوايج وتخبيوهم pour اللي راهم هابطين للجزائر، يعني pour acheter des cadeaux pour vos familles. تاني c'est l'occasion ou jamais. Donc كيما قلت لكم تشرو حاجة ما تحشموش بها و même temps نتوما ما شريتوهاش غاليه، يعني au lieu تشرو حاجة ب 30 دولار ولا 35 دولار، تشروها غير ب 10 دولار ولا 15 دولار. C'est vraiment donné، يعني نقدروا نقولوا c'est باطل par rapport à la qualité اللي راح نوريها لكم dans pas longtemps. Donc c'est vraiment l'occasion ou jamais de profiter et d'acheter des cadeaux pour vos familles، ولا اللي عندكم وحده مثلا ولدت parmi vos copines ولا هكاك واحد من la famille تاعكم، تقدروا تشروا des cadeaux هنايا. يعني حق ما تشري 50 دولار حاجة واحده، هنايا تقدري تشري deux ou trois choses à la fois. Donc c'est l'occasion ou jamais، وكما قلت لكم c'est vraiment un très bon plan. وهنايا البنات c'est la deuxième sélection اللي حبيت نوريها لكم، c'est des maillots de bain. Donc كاين des maillots pour filles، كاين des maillots pour garçons. وكيما على بالكم les filles sont plus gâtées، donc عندهم plusieurs choix، plusieurs modèles، plusieurs couleurs، plus que les garçons. Donc كاين des jupes، كاين des maillots jupes، كاين des maillots short avec le haut تاعهم، كاين une pièce، كاين deux pièces، يعني كاين plusieurs modèles وكاين تاني plusieurs couleurs. Je dirais même c'est plus que les adultes. Donc les enfants ils sont gâtés pour ça، les filles sont gâtées pour ça. Donc il y a plusieurs couleurs، les prix تاعهم c'est la même chose، كاين des 10 dollars، كاين des 15 dollars، بزاف شابين، c'est de la marque، كاين plusieurs couleurs. Donc كي تجيبوا ولادكم هنايا ils vont trouver vraiment leur plaisir. Donc ولا n'importe quelle couleur qu'ils demandent راهي كاينه. والحاجة المليحه البنات كما قلت لكم، حق ما تشرو واحد في magasin واحد اخر، هنايا تقدروا تشرو deux، ولا عندكم deux ولا trois يعني enfants، تقدروا تشرو ليهم كامل ب un prix تاع واحد، imaginez. Donc voilà، هنايا حبيت نوري لكم هكاك خفوا في برك. هنايا c'est les deux rangées vraiment تاع les maillots pour filles، donc une pièce de 3 ans à peu près. Donc كاين un peu، ils sont مخلطين على كل حال. هنايا عندنا la sélection pour garçons، c'est plus les bébés، donc عندهم de 0 à 24 mois plus، وكاين un peu pour les autres aussi. Donc هذا c'est un maillot يدير 10 دولار تاع les bébés، un maillot de 18 à 24 mois ب 10 دولار. على بالي عماكم ما تلقاوهم حتى بلاصه، هذه انا ديوها من عندي، ما تلقاوها حتى بلاصه. Donc عندنا تاني des shorts، donc كاين des shorts de plage وكاين des shorts تاع les sorties. Donc كاين des hauts، كاين des hauts avec le short تاعهم، كاين beaucoup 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 de choix. Donc بالنسبة la vente البنات، c'est une vente privée، donc malheureusement c'est limité، يعني ماشي tout le temps كاينه. D'ailleurs c'est pour ça qu'il faut profiter. Donc les dates de la vente، كاينه واحدة جازت la semaine passée اللي هي le 15 et le 16، كاينه واحدة هاد السمانه اللي هي le 22 et le 23 avril، و la dernière ça va être le 29 et le 30 avril. Donc il y a trois ventes, le 15، 16، 22، 23 et le 29، 30. Donc profitez vraiment au maximum parce que ما راحش تلقاو. Des modèles كيما هادو ailleurs. Donc بالنسبه l'adresse, c'est 93 20 boulevard Saint-Laurent, local 404, Montréal. Donc ratez pas l'occasion, le stock كاين, vraiment le choix كاين, vous allez pas regretter. Donc هنا حبيت نوريلكم un peu la sélection pour filles. Donc كاين تاني beaucoup de modèles, كاين des shorts, كاين des hauts, كاين des robes, كاين des jupes, كاين beaucoup de modèles. Les prix, c'est la même chose, c'est entre 5 et 10 dollars, كاين 15 dollars. Vraiment, au grand maximum, c'est 15 dollars. C'est vraiment des ensembles, يعني تشري une robe ولا une tenue complète à 15 dollars, الدنيا وما فيها كما يقولوا. Et les prix تاعهم de base غاليين, donc حاجات كانت دير 50 dollars تلقايها 15 dollars, كاين حاجه دير 30 dollars تلقاوها 10 dollars. C'est vraiment à 50%, des fois plus que 50% de rabais. Donc هنايا البنات راح نسيي نخير هكاك certains modèles اللي vraiment عجبوني وشفت le prix تاعهم بزاف هايل. حاجه اللي تقدروا تشوها pour vos enfants, حاجه اللي تقدروا تشوها تدوها cadeau, ما تحشموش به, que ce soit للجزائر ولا pour vos copines ولا اي حاجه. راح نوري لكم une petite sélection filles et garçons ونولي لكم. وهنايا البنات حبيت نوريكم la sélection تاع les chaussures. Donc كاين plusieurs variétés, كاين plusieurs modèles, كاين plusieurs couleurs. Donc كاين des chaussures, des baskets plutôt, كاين des ballerines, كاين des sandales pour filles et pour garçons. Donc بالنسبه les tailles تاني, c'est la même chose, كاين pour les bébés, كاين pour les enfants, donc كاين un peu tout. Donc aussi انا نوري لكم vraiment les modèles اللي عجبوني انا. Je peux pas vous montrer tout, نوري لكم certains modèles اللي عجبوني انا. Donc هنايا البنات j'ai fait le tour, وريت لكم شويه من كلشي. Donc vraiment حبيت vraiment نبارطاج معاكم كلشي بالتفصيل باش تشوفوا les prix, باش تشوفوا les modèles وكامل. Donc اخر حاجه حبيت نقولها لكم, c'est que هاد la compagnie ولا هاد la vente يديروا تاني des vêtements pour femmes, des vêtements pour hommes, des manteaux d'hiver, vraiment كلشي. Donc c'est pour ça vraiment que je vous conseille vraiment de faire un tour, يعني ماشي غير هكاك. على بالي بلي راح تروحوا ما تولوش يديكم فارغين, على بالي بلي راح تلقاو des modèles بزاف شابين, ونعاودها encore une fois, à des très bons prix. وكما قلت لكم البنات، les dates de la vente, c'est le 22 et le 23 avril, puis le 29 et le 30 avril. واللي c'est trop tard, ils ont acheté des vêtements تاع العيد تاعكم، معليش، c'est pas grave، تقدروا تشرو des vêtements pour l'été، تقدروا تشرو des vêtements comme cadeau للجزائر ولا لبلادكم، c'est l'occasion ou jamais. Donc هنايا j'ai fait vraiment le tour complet. كما قلت لكم، c'est une méga vente, il y a beaucoup de modèles. كما شفتوا، كاين beaucoup de choix, que ce soit pour les enfants ولا pour les bébés de 0 à 24 mois ou pour vos filles تاني. Donc c'est de la qualité, c'est des prix incroyables et en même temps، كما قلت لكم، حيخلصوا لكم la taxe. Donc هذه هي la vidéo تاع اليوم البنات، ان شاء الله عجبتكم، ولا عجبتكم ما تنساوليش بال like ولا تعليق هكاك باش تشجعوني لتقديم المزيد من الفيديوهات. بقى لي نقول لكم encore une fois صحه عيدكم، تعيدوا في الصحه والهنا، كل عام وانتم بخير. Donc ضربوا دوره، ما تنساوش، je sais que راح يعجبكم الحال. Donc نقول لكم تهلاو في رواحتكم، à la prochaine fois ان شاء الله، سلام.